buri ukubwatia nigo kurigirarigwa n'ebigoro byonsi. Murigeria ekero kwando rebotambe manyanigore imeyo murobori bwo minobonda oyogochera botambe litukoria Jumaine ense mone nusu wika chinsabira nusu ya magoroba ekero togusangana ukwana mange kero togutara abaremi Aoao imena isiko yorogongo rwa Gusii ase tukolera na koletere wika imeya Nyamatuta yere meye bunge ya Kitutu Chache South imeya county ya Kisii ase na mutale omoremi oyomo oyogotuga Chinyoni Aoao na koboko kwanega iga aso mwanchu muri no chini mbwate enyoni eyemo ekero toguteba enyoni nigo tomineti Chinyoni nchirichi aina chinyinge na singoko chimbata mzinga ngati Chinyoni chirichire imeyense yeiga ase chiria abaremi bagutuga elikwegenderia obogima bwabo tambe aso muri betana chiko tetebya nga Chinyoni chigandia chagete gochituga nabo igo obuya bwaye mboro byobo kore nokola tuwache ase metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ogabu entondera gusanga aso bwamo kwa igo tomogo tuwache gwetera ase metando yetu ya website na www.ndizitv.net igaso mwancho murienda twisaransoike ende ngo semye na kumanya mange ndo manyenga obuya bwo tuga Chinyoni echiga mboro byobo gochiase obugima bwa manya bantu aso muri mito kora tebyango ainingo na ndege yanga itole bene incho moralia asa marieta nkoro kwa speaking nyangweso iga Nyamatuta bogusero oboremi obobwane igona abo chagete mwaka 2007 gotuga Chinyoni echi Chinyoni echi chiane chiarankonyire chiaransukirie chiansomeirie abana nabondoche nabongenderete buya na inde nagokira socha gontarira asoboremi obobwane ekero gwachagete bene gotuga Chinyoni echiga ande kinga ikwaruseti ngikia koento mungsori bogo chagotuga Chinyoni echi igona aite ta segete masabe kerno achete amatanga gete nganyora batugete bintebi nkabate mota konga na nje musure yengire nkanyora chimbata mzingechi wana kananyora chimbata mzinga nkalenta nkara ngatuba nande ngachanganyona ende mbusure ye bono ye kurukuru eye nero nkalenta kurubogere mata aria nero nanyigurite chibese titalinke ubono koruelio nabondo chengenderete buya nande ngaicha nande nkaruoro nande nkararenta chinkanga nande nkaruoro ngaicha ngarenta chimbata nabondo chengenderete buya murario minto ekero na chega yangwante inga no bwate bakachingo ko nandi go bwate Chinyoni chonsi nandi buno kwerere kurwali muchakano nigo gwachitase okara Chinyoni echi gatwaro omunguso ekero gwachagete gutugali tangani anda ikora gotebya ngunga na kikwe yariganeti guchikonyora Chinyoni echiga asensemo yokoroso no nyene gesumu na nasi guchikobera nandi na kiku irenga kwareta so muchakano omoralia kerena chagete oboremi obwane nabona aroche Chinyoni echi asina chiete bagantebi bakongoneria chibese ne chibese chiomoralia ne chibese nyinge nabona gorete chimbata musinge chimbata musinge chirende chioto ntara kobwatire yemo yaboro igo nagorete 13,000 ibere pea bono nkaruoro nkarabono chinabo chirankonye ibere pea ngaicha chigasarara chikabeka magena 13 egaturogia ebichuchu kianda bone kare baremi ba minto baicha bakarora Chinyoni echi ngabatebie chibono tindikora ni tiganda atuga ngagendera gotuga nande chigacha chikanyore ebinde orio ngachaka koenana bono igo ni gokwagorete ntangani epea ugachaka gochituka chikabeka magena ende chikabeka umusaruro kabonge kuruma kabwechiri bubere na saba gwekera bono iga oborimi bukwara bakore ne myaka gwetani 15 myaka 15 gwekera bono iga kora tebyango ekero gochaka korige gotuka Chinyoni echiga totebyango na kyokole ndege chuchu kuruligena mate egane gentege gochaka kuruligena na ya bene na ndirira na ligena kora tebyango kuruligena elina kyokware ndete ende ena kyobole ndwa ebole mate kerekemo nkebwate bune yanchete nere literu gotaka to gukunagena liae nere ligo ikongo kunore nere kora toererango bono moralia kero chimba chi bono mune yete tubwate ko boko ile kurukuru eye
ekere na chirentire igo konyora chikobekera magena are sana bono ngaicha ngagore waya mesi nga fence bono njiri gosuka korubone isikoga bono konyora chikogenda gesona chiaro siase chiabekeroro na amagena na konyora tinda tuwa chisese chisese nintugete bono ekere chiabekira magena onkoenda na abuata abande baote aguna mbali kubwata magena kubwate maguta koboko gose kwarire nyama igongo ichana kuna libu na abuata ligena liria na chencha na beka segete na beke keretime na beke keretime bono lirio chikorarera igongo bwata na nyeroseria na nyebekera magena yoro ye bono butubwatete igana bikobeka magena nge 28 igo 28 asomotinyo yomo igo tabe kubeka magena kenga kera lituko yameuke yararira kera lituko kubekera magena ligana lia ena bulingelia ngoko kawaida goseneli na gosenelike ligana lie kurukuru igorire linene na ndirira matonto lire mali nene na inda matonto no bwata magena yumontara arore litonte ya bono igate teracha kubeka ro chimboni bwate bichuchu ni bwate na se egus na robata mzinga egusi na repata kora to erango oborendi bwaye bwo anamono kurulige na nande na kiriko likorendwa yama guchiko turagigwa ayo moralia embata mzingero ne bwate challenge challenge ya bwate tabeko beka ligena nelina ne sana lingani afakati ligana liembata mzinga lingani afakati wono liro Nizekere abekire. Bono erigo icheria kora nero ninchire sereti asiko bekira. Bono nere kere abekire nero ngoli rusinde. Asengenche sesere chisese nchire chigo ichia tago ire waya mesinse. Chigo ichia rie chiane chiricho nchiri koli. Bono nabonko genda nari rusi nariro nagacha. Bono liyenga kia abere chikorarera nero nabeka. Tatiga bono nkoma akimanye embata msinge korarera 27 days. Ne kurukuru nere korarera 27 days. Bono igonko genda nararero ntare 7 na rika bono nabanya korre kalenta narika kere narikire namanya komanya matuko 28 ekere gocha goturagia. Bono nainde umuragia ngwate bane bwatega siengongu kora tutebiango nonyene kero kubeka ligana lia yasi yabekire gosina sege sera getekero oseiri gosenge sona ligana lino limo kino koboko bosaigo oendo ligache gose na kyukora tebi umurali na ikako tebi no nere kere yabekire ngolimo kyande no koboko nagenda naligacha wone kere naligachire nalirorende nakora kitirie gochikorarera ero teri kobeka daily ekobeka lero no ria beka lero yatuma mambi turucho kobeka linene ero teri kobeka kira lituko ere gotuma lituko elimo mambi yabe abeko beka magena ngeta 16 omwezi bunerega nengo igungere ntindi sana ero ntindi ekerego ikereria magena ene anchuru sioro endoma ekere rarire taro kwenda kosokyo kobokoiga manyete igengo embata musinga kare akorira matuko 20 days nkomurekande ne tochi naroreri gochiko goturagia lazima mureke ne tochi okonyora liatamire korwa ensemo ya chiri asukire bono nabo nkomureka narorana ki erindi bwate gechuchume eritabwati gechuchu narusi nakoraki natuguta igo nabeko igo no nyatigo ro igo tewe kamatukarie turagibiri erinde litigare litaturagire mune ngokera atigi nabo ngotiga lakini bona asengenchoro akona koba mange bono ngonya ai chance ali ago chigoturagia noragali chiri bwata matondo chinkanga ande korenga no bumanyo konyora chinkanga iko chigo chiruka nabo chikuruka chiri rokigo rwachiende kora tebiango na kiyanya kana yo kwachirende gwikira baka chikire iga nande oborendi bwaye kubwerige na pake go chikobeke gechuchu chinkanga ekyo moralia bona gorete na chiri chepe akurwa ligesero yesero bona kere na chirente pea
nabona chirenda ekobeka magena enkange yame ekobeka magena 70 what 74 enkange yemo ekobeka magena 74 wone kere abikira magena 74 bona magena ye tindiko chibekera ngobekira chinkoko enkange kobeka magena 74 yeme tie kobeka magena metie ngebere mbake tato iga yame uchakurarira yamanya uchakurarira robono tinuti yararira asenge chontige chikorarira amagena ali amatangani arabaseko sali bono mbwate chinkoko chike uziri 13 bona chinkobekera buna bono riyo murari kwara nakorokiri yeke uzi namagene nkanga mbekerete nande maragoba nali nachege tingarra yago chaguturagiwa na yatari guturagiwa na ayatari guturagiwa bere nabegetekana arombegetekana igo bono sebe ebinte Chinyoni chonsi goika obego chirenda kwa banye kwa ramagena na kia korariru kwa chenjeri echingoko chiarara nechingoko echiga gwatebire cyuko kiro chikorarira kiro chinchiri wikiranga kichi umatekerango kikorarira ngo ikere yakore bicucu nandi yachiguchaka usaya yo chibegerete lyoka no ekere yaturagirio moraria ibonko bwata biri yaturagirio na nyeure bicucu nane na nyeruta isiko nande yakorange wiki wose wiki yemo na matuko nande yacha kubeka magena ali ona yabekira magena ali ara tokoria gusa naoni yeke gusi buna kwara kwa roborendi bwe Chinyoni echiga mune chitwara kwa nire maiga kaiga kurate byango challenges kiri kwa bere wetera ekero guchirenda bone challenge noro chibune yembwatetega bono nere bwato borendi obokongwe kurukuru ebichuchu byaye bisaba ibugo sembisaba ibu bona asinche jeni manyeto bokongu bwaye bone kere byaturagigwe ibonko ure ngina bone kana urire ngina na bibeka asegetaga sumu karorondo seti byari erororo na byakoro mutienyo mugima byamanya gutachanse bigo tachanse bokendu mbi nyone ke mongeko bigo pira bibuteta salary berera salary berera asengencho ningo getie kerobu bone kerobu ekerengo getie bono bibwete liberera ryoka bomutienyo mugima bigokora namanya ko bibeka nse bono byachaka koriero igo bira bino bole nande bibo challenge sindi chyo gwete tiende chinkanga chyo kingange chyo gwete chikobuga tunakiri chyo bichuchu byaye binga kanyoni yaturagi aga chichu aga sinini bone kerekara gasini na karakula sima bono komeki shuore nka iruruka maite kereka turagi kumaite karakuwa ko babu chingu karakumaite kakoiruka lakini agasinini kakoiruka kagenda bono lazima ro sia segetega kagwaya mezi gatari goeta gasoke ikarakula simotuge buya obeteke uma segete wagatuba lakini bono ryo koigora igana ino bokonya gatamburukirika gachira ne gusirende Gusii yero tebasita yero buna yaturagie mbata musingi yero buna yaturagie yero nabo tigeta ne bijuju bya mache gento yanje temono na mache ngobona chirega nchibata sigo so amacha ni cement tiaria tatiga bono egento kia na cement tichisimiti sato bono mote kumbo mote ngabeka so motange ogata lakini mtengo yonge byanchite nande ase uba ubiere achaba chabu gasibigo so amajo stali birabie na biebi lakini ebitari mono buna chimbata kiricho chirisi chichiricho ekine chinsafi kiri tatige chyo moralia to kobeka nyomba buna nyomba kobeka nabo kirabo cyo nyona magachi chikore kichiete echisi ko chimenyate kirichiga ngo cyo chino chikomenya isiko iga nchiko iruna kende nchiko echingese bono kutochokora omo enseme gatochikoenda ase ensemo yendego ye Chinyoni chinde buna chingoko kora tutebya ngonga ase chingichi ebinte byonse asobwamo nkiora atebye omulimi olisiko gali otaite gochaka obotugi bwe Chinyoni mune chiga abalemi baminta batagete gochaka obolemi ebinte ebinebiya ebinte ebi mbibwate ebese bono bune yemoroche mbwatega yenta yene chibese nabo gosomeri omwana itamwe yemo bono inche wabalemi baminto yento ndatebya balemi baminto oyo tagete mbusuro na bago ichanyore ngwasinde
nainde binte mbibwate chibese nainde mbibwate gentoki mbibwate gasi yogotwa lakini yo urabo moremereria mbuya mono sana kurabwatiraga turagenda asumutumuka kigo kutuguchikwira nduchikwira na sensemo yende asocio kwanda oboremi gosentu chugo kwanda Chinyoni chinde chingao chiria utugete igasomwa cyo muri na kwaendere gototegerera imeyo morobori boboremi no bonda nigo togendete gusanga igoro yo moremi oyo tugete iga Chinyoni Aoao asega Chinyoni chiria tugete ntwanyora chibata mzinga twanyora chikurukuru twanyora chinkanga echikende gati mpaka chimbata nchiroro chine gati chiria atugete anati chikwanda sensemo hende asaga tugete chingoko nechingoko echo chikomanya nasi kyacho tugete nande type ye chingoko echiabwate tobito kwana amatuka mangi tobito tarabali mitwa sanga mangi konda sebona yokora twachia asensemo ye mitandao na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asensemo ye website yetu tubwati na www.ndizitv.net wako tubasiko bagotomera SMS wetera sena mbiyo erase screen ya ugabu tetera nasoma tumuka kego ngwina natole Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Eskuru ya St. Anne's College nigotogoko ari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi Aoao ndubwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndubwate chikosi chinde buna CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndubwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estage yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire Aoao nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange ande karabu ajine ndobwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ikigo toteingi kirebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngiri goli cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde bagwenire igoto twara bwoba bunde bwese kara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic ngonyarwari tole
Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Omwanje muri yango rwa sensemo ya Nyamatuta iyeremeye wadi ya Bogusero imeye bunge ya kitutu cha South ekara tugendete gusanga no murimi oyo tugete Chinyoni Aoao egati Chinyoni chiria tugete sensemo tangani ntwa na igoro ye Chinyoni muna chinkanga twa na muna chibata mzinga twa na muna chinkanga negati chinde chinyinge nasobana gato ikire sensemo ye chingoko asingo ke chiga tugete twabere twa na igoro yo burimi bwe chingoko kona siri tukolia lero naro igo twataliro omurimi okora burimi bwe chingoko na nemono ni gagwe turageria ebichuchu asenjera ye kienyeji yani atari gutumika machine ne chingoko che kienyeji chikorarira chiasokia magena chiasokia bichuchu obirenda ebichuchu bilioni na ndoni amagena nduchukuma yana sike erago kora igokora tubati asemetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na mana utumira SMS wetera sena mbeyo erasa screen ya ogabu tubasikoba tubati asemetano yetu ya website muna www.ndizitv.net niko no aso mwancho muri abno ligereti buna olegabu no arode omurimiito kora tebia nkunga indi na kikwe nyorete kora asubuti bwe chingoko ane mono chingoke kechiga chikoro kunga naked neck yani nyagoti omuraria buna nako eresa kuru ase chikurukuru chimbata mzinga chinkanga bono twachira ase chingoko bono chingoko echio murari bune yobwate ige yinya bigoti chenge ine ngoko nganchete kubwanyore no bokima bolinko libwobori engoko yinya bigoti chenge igere ndito aro ne ndito na inde nyama ya yere nene bono nero buya bwaye teri koruo kubwatuburwaire mono egento nachete nganyenyora bono gentere buya igo bantu mbachianchete nande baonda una toturageri bichuchu nyabigoti chenge omuragia rende ngokeyo nanyenyorete kurwaria ngana kuigwa bunene kemunkoni bari chingoko nkoni bari igo nachete nekamumuraria ngagure ngokeyo amoneye ngachora kitwani choka ibere inabwate chintangani bone kere nachore chibere nkarenta wachigorete chire bichuchu nagorete chire bichuchu chiabwate omutienyo yo mu 120 bakoni igichuchu wono bagante binchuo chore ngasoime ngachore kenyonsi amoneye na chitugiro murari koruo mutienyo sita chino mutienyo sita bono koruo mutienyo sita paka cheikire chinganiga chiwato za metienye nane bono nabo chiabere chinganiga koruo mutienyo sita bono murari bono ase oburendi bwaye gwatebire ukareta ibere kuruga buna kyo musaruro onyate kuba go guchaka bono totebye musaruro yoiga gwo bwate bono musaruro yo mbwate yechi buwe chingoko umurari na cheta ari nyako ekioge nona chete nkagura magena 20 agankorera lige na 2020 nkagura magena 20 wone gana rento muraria magena ayo ngaichanga turagia na gwate cheke Gusii muraria gento ndagote talent na nyorete nenkon egaturagi burige nerimo akaria turagi burige nerimo ngatuge ngokeyo kumbe omonyenyo renge bwe chiombe wone bucheri kumbe tugwate tamagena ne nyama magena itari guturagi ngaturagi nerimo wone muraringa mena goichangana ekabeka magena nengokeyo mburuti ekere na yutugete eyabegeta magena 274 ase metyenyerenga ase etimanye tibone metyenye na magena ya begete no jo ne chumurali no metyenyo sita chagita kubeka magena up to now ngenda kubeka kuru metyenyo sita ani kubeka kengo beka chirekera lito wana no sagwa ka kuru metyenyo sita yabo komanye sabi ri kuru metyenyo sita magena arenga ya bekire ngoke yemo kuru metyenyo sita kuruga buna kibono amarege naye totebya nguna kwa bere go guchirenda kera ngwante ngano gwachingoko chikorarira
nandi ninchiro chegaria chinyinge chabonchirade tokorate byangu bono ekere chiabekira mageno muraria igonko renta magena nanya sangereria ne chieke usigo ndutete isikaiga chiricho chikobeka ekere chiabekire namanya korenta magena ya improved na chibekera kobekera ngo KM 15 ine nanyibekera 12 maite kubwatie kibwa ne size yengo iyo mkoko nero ronko bekera 15 ya kubirige nelimo bone kare ya kubirige nelimo ngo chikoria tande nyora lige nandire gechuchunkereni lakini go bono konyora ati ari ko ritorera ti ari ko riari berera bone kare ya turagirie namanya konyeura na inde bichuchu biri bineko na guturagia na kurusia kemekemo na koibekere kerobu ngini mbate stima na koibekere kerobu ina ibekere kerobu bia kura ngina yakora guturagia nanyiruta isiko yakora wiki yemo nande acha kubika magena nya chenge yacha kubika magena bone kare abikira magena na inde chinde chacha kubika bone kare chikobekera limo isato igongore ntarige na likubu na bekereri atanganire kurarera yana goteberera diri yana goteberera ya kabere nero yacha kurarera nero nanyibekera likubu ninanyibekera likubu na inde na manya kolenta na inde yende ya gatatu nero diri yacha kire kurarera bona mayuchibekera magena chionsi rimo dina chibekera magena chionsi rimo bona chiaturageri rimo ebichuchu ange 30 ange 40 bona likwa chibekera magena lituko likwa chibekera lianya goteberera igonchi ndiriko chigakya ni matuke go chikorarera ye gotarara baka echake koigunga bona yachakire goturagi na be koiguno na byachakire gochura yamanya kurwegesera ando murarindire nkobekera ngokama magena karenga gatatu gatatu tari kurwegesera som bune kobeka kwa ire bichuchu bune kobeka yego ire bichuchu na ire bichuchu abune kere bikerete nyumba echenge mbegetaria ne kurwaria ya koraki yaragira na yanyu amache ira na yenda negese igona bo kobe ngoko na bokonye bekera magena gatatu ya bana ine agatatu yo kunyebekera ama ebichuchu na beko soki biri gosengo ikere yakyanyu no ebya gatatu biri na bera koira ninse no konyebekera magena 12 na beko turagi 8 turabigo 7 asengi njono teri gokaba magena ario bono kora tutebya ngubuna kwa biri gokurenda iga tutebe buna gwa tutebiri gabu watebiri ne chingoko chikorale na rwate na bugo chirali baka gatatu kora tebya ngo andake asole nkiye kogero tararengera likogora machine iri goturagi amagena okaranga gutumeka chingoko mbia bono muralia masini egento ntaragurira seita yestime gocho yaragenda estima nere gotoa esida kanga nagurire nyora alia 20,000 ya masini alia bono esite rororo lazima otoberangira mwaria asa abantu bali bapagwa bagweta bwangurire estima ya chire nande baicha ba connect bono seita iga kaige keirare nyakiri ngare bono buna maragwa bayachiete ange 3 hours 3 hours yo maetegende amagena asariki bono nakie kintara gura masini nkaroti gantu chingoko chike Gusii chiakora kichanturagirie bichuchu igasa magena yaro yeke Gusii badongora rachire gose goko yaonya ali ke Gusii muntu naro go ichonte binaki nintagete bichuchu bieke Gusii wone kerata gete bichuchu bieke Gusii wono nimbwate tuanira yeke Gusii wono nkonyi rutanse ya kora kianyora na nichingoko chike Gusii namanya gokora kinamanya kumuturagirie bieke Gusii bono lazima ngeweota bieke Gusii rabia lazima ngeweota kulende bi improved kienyeji biro binayo gwancha gotugese ncho no maite obuyabuaye bigo kina bwango asense moyendagira kora tebya ngundagira kicho guchya kogera chingo kichya uchibudo chindi toy arune chindi to murali egente chenge ngochya yongo chia le asiunga echichya magena ngochya le asiunga asenge njole asiunga kero chiete digo chiko litoa andi chabika magena bwango kira lituko nechichye ke Gusii yongo chirentera le asiunga namanya gosia ni chibando na kore mix
Echeke Gusii chiro kwa kole mix echeke chiga chini improved Kenya chirichongo chiale asio yenyene akaranga koru kerege chuchu kora toira ngora ngora tutebia na kiko kerege chuchu na kiko birageri na kimingale ngabi kantu koragera lituko gocha toira ngo essence meyo bono ase bichuchu omuraria ebichuchu na biri byombi wate challenge ebichuchu akari byaturagiwe ibonko birenta byakora amatuka atatu ntarabi akende gionsi bone gerenta rabi akende gionsi nyona amaji nyona ndagera byakora amatuka atatu biri byombi begeta ase liberera biko nako mbibekerete kero biko nako uchiesa mabu wono namanya kogena na gore vaccine kana rentire vaccine na byabyo no byanywa maji ina byaire byanywira maji namanya korenta bono chikimas enda chenge na bya chikimas yunga njenero yokanganche tekora bone kana byaire chikimas yunga byamanya kuria bigokora emutienyi namanya korenta nainde chenge kurukwa yende kurukwa kuguru nainde kugurwa nainde kugurwa nainde na growers nanarenta growers nande nabia nande kerla bia iri nande bia koro mutienyi wona kerla bia koro mutienyi etatu wono korenta le asiunga wona amanya kona kobia nainde ero yoka kerla bia iri bia koro mutienyi ene kere bia koro mutienyi ene namanya korenta wono gochi eliogo ndiroro tokoruka elie bianda bone kana elie bianda bas bono roli twakurana nabyo bono roli ni ntare sabari yare imate bichuju byane bikorete biyabire igotebe ase chingo ke chao no chire improved kenyeji ni go chituga mono bune chi kenyeji kegara tusikoligereri ni go che vaccine elie ntangani yani ere ya Newcastle ne yo musando kwa mego che gwache che bianda igorioka twakurana chingo ke chao ngo chikoroli chara tara iskoga igago sechiro chio chigerete lioka china na kuigorera buno achire mawo murari buno chiro chego nchana gosoka ase ngencho enchiro nyar kominyoka ya chiro chindito mono enchiro nyar kominyoka ona ende nchigorere cheke Gusii chigo chita chigo chita ase ngencho nchiro nyar gotuma chichake koruana bana gotama oyo gochigo chakwanyora ya tochirigo ya ramanyingo kuna yo tugete chingo kechiga andake karo chire koru ebichuchu ne nyareka no chiburukani chikinere chonsi amo chisiekerete kose ganeirie echebyenye chabera kano ne chimburu kando omurari buno bono ro chibisumu byane bire bitatoiga echimburufti echine chinyina na chichintangani ntangete korenta koruororo ebine bichuchu byaye bire maega bwao ebine bichuchu na bye bitangani byaka bitangani ase chingo kechi echinkienyeji echibono kienyeji abantu mari bautaka magina kienyeji chiricho onsie gerete chinjiri korale tini utakachiralira echikobeka magina nao neri abantu bari batagete magina kienyeji chiricho mbegete tuanine echicheisiko chiricho tini kobeka tuanine obe tini kobeka tuanisiko bono ekero naindo monta atagete echicheisiko monta onta ki embusurene arontagete bono ori nainde ngosokie tuanieye nainde namo kama turageria magina ya isiko yeba ase chingo kechiga naro renga chibegete kando gwatebire chiturugo takacharare nane chikenyeje anda kioma teko kekenyeje rekora yabikira magena ngwikera matukogete yachaka gupa buneri tete kurarira igona kigo chigwakora bono ekereta gete kurarira noroche ninchibekerete gento aiga sichikobekera bone gente kengo chana rusi ororo teko gendoro ya chikurarira bono riri mambia riri bono gochakera mabono muna chinsa chia mambi sambiriga na ringo keira ni ororo echinde chiabeka chiabekire nande na rusi gento ikiorore kere manyete buna chiabekire chiakori na rusi orori atakire kurarira nande teko sorre ya chikora igo chingo ke chikobeka magene ke mambi bune chichane bono gachi magena na rusirie limo bono ande nkoi bone eri no eraire echinde chichira irabo igo chingo ke chawo mono moni chikobeka magene ke mambi saa 5 igo chiakori kobeka magena chi igo chiaba nani baka mambi saa 5 igo chiegerete go se kwenyorete chiko chakobeka go chikobeka okobe ndagira igo totebeke ro chete ndagira buya obogete mambi ogachenda ndagira buya igo chikobeka magena buya noro chomurari nkole minde
Bono muna naboka saa 8 gochimugondo. Igona be kendagera nakura. Ase ngecho mongina tariko manya chie imongo chia. Igongo chie ndagera nasoka nagenda saa. Kwenda Natika chiko nakuri. Ali ngormo ondo saa 4 na namanya uyona nanyora bono basangiriria magina bakorire. Na ndi namanya gukora kinana chimente ndagera. Kora bwatereraga bwaso gwatotebiribu nayo bwika umaite kerengo endagera ya chingoko cha uchikoli. Kora bwatereraga buterera somuti mukake otochkwirana chokona sensema ya gatana ndere yo mwali aso chototebia buna naseki nayo bwika umaite ekerengo chingoko cha uchikoli ya sensema yendagira. Igo bono aso mwanchu muri weta seni yetu kya Ndizi TV nigo togenda tosanga umurubuli bubuli binobonda oyogo chira butambili tukulia Jumaine ensemo ne nusu akato gusanga asikara tuatalire abalimi Aoao imeyorogongo rwa Gusii na sikulia no togenda tukwa na igoro yobuli mbwe Chinyoni Aoao egatie Chinyoni echinanya ko bango batebya ne chingoko etimaga ndimuna nyago tichenge gatie chingoko chindi chinyinge na waso muri meto andete gutumanya kora tubate semetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News tubate ase website yetu na www.ndizitv.net tunaboga igona botumira SMS wetra sena mbeyo era screen ya ugabo ibo linda lya onsindi anchira ne mega sigeta seni yetu kya Ndizi TV tutana chimuntu mukakego ngwira na tole. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Tambe omwancho muliralia omorobeli no boboli minobonda ekara toganda togusanga aseri tukolia nigo tokwana Oboremi bwe Chinyoni twabere togusukwana korama tukama iga kona aseri tukolia lero nigo tokwanera Oboremi obwo esenge chonga omurimi ito niga era gutumika amagena ya chingoko chinde kuyaturagia ilikuwa ne kyabuna nko ende ngo agenderia asubuli mabwa ibakira lituko neka tokoliralia nga asama tukabono iga usama sama tuka ayatomenyete bono iga technology yachire abalimi abange nigo bagutumika technology ilikuwa ne kyanga karabaro Oboremi bwabo kunda somo limitere bado tebire nigo agotumeka chinchere chige koro ilikuwa nekanga mkonyo rale chingo kwa chinde chinyinge esenge chobuna atebire nga e challenge yena ne koboro nestima igotari ngatara ataka kwenda digital nestima ere challenge eye koranga ere agere aira ni Oboremi bwa yense ngokora tugati asemetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na mena utumira SMS betasa namba era sukuni ya ugabu soskoba gotugati ase website yetu na www.ndizitv.net ase omulimi tukora tebyango kadora ngo chokora asensemelia kabere ngo tebinga ayeni gogo kora Oboremi bwao kubuka chinsa isano isato sago seisano na isato saa 8 kwacha gakora emirimo yao kora tebyango andake ningi yakogera okubuka chinsa ekyo
omorari egento gekombeterere nabo gachinse echo nase echo mbwate chirasi nyinge oboremi bwane oyo onkoboka nabuse ebisumu buna bono roche ebisumu birega abantu nyumunyore bonekere bagoita bacha kongoria obusabi mboro bono onkoboka mapema nabusa na chia endagera na chingoke endagera seng'encho kerengo chia endagera mapema na magina chikobeka mapema bono nakiye kogera naboka na chia endagera goika n'omong'ina nere gakoboka abana bagende sukuru ochaka gochora magenoka ase ng'encho egepimo kerekio kerekina como terina ochia egepimo keng'aniga ase ng'encho okonyora osokire goika saa 2 igakera saa 2 ria magena ochire mogondo bona inche ase saa 2 okonyora mogondo kari chieri kera nachire chieri saa 9 iga nachire chieri chia macha botuko naremi mpaka saa 4 bingoirana nanyora magina sangereriwe nanyagacha nande nachaka gokora nachaka guchenda gere trip ya kabere eba igo buna gwatebire ng'a chingoko gwatebire ng'a nande ngokora oboremi bondo bwao no boremi obu gwatebire ne chieri nto chito gutarenga kiende nande asongwa nchi omurigere wete seni yetu kia Ndizi TV haro tatebia ngo ng'ana ki akore chieri omaete na chiro chiri na iwe ngabuna omete eri nengo ine ng'ombe ekoirua mugondo yachi gokora egasi nto chitomarenga chieri echo omata bantu squeeze bachire technology na gotebia nigo bagutumeka ebiragita igiragita ngero geo kora kere gento kore ndere niga gutumeka chieri goko igure mugakoyo igano ekariga niga ndete gutumeka chinchira chigekoro ntocha sense mende atotebi igoro ya mangana yo ase bono igakora tebiango chingo ke chango tebiango chole ndagira kurwa ase company ya fugo mono kora tebiango nkige kogera autari gutumeka no skuma nko ikori gwara cha chingo kechi chi green sigano ande mendera igakuru mugondo omoraria omentero omenta kare na mugondo ngonyoro rentiro omenta esuguma nasi megetaria ngonyoro kenyire orente peseni ochia morera ime chiaria bono igongo chiore green vegetable kora tebia nkubuna oborendi obweka amatekere gento oborendi chingo konchita to oborendi bore iguru nanda singo konchi bwate challenges una bono gonyoro chigo kwa obokendu yacha mesando yacha na gwata ngo chiore niyo ngo chiore vaccine na bakunyarika no mate musando rumno monto gosaita gosengo ko yendi yaita nabe guchita kora tebia ngo na ayenki kelio okora kwene kyanga ngoko chia onchiri guchugukwa omoraria gentabuo jarentiero ndagotebie eyimbwate mang'ana burwaire kuruna gachagete gotuga chingo kechi kandi tari nateba gosebo chigocha nchiana gokwa aro nchiana gokwa ase nincho buna chiakore metie nye tato vaccine ngokorandeki nkorenta ande na chia na ande noro chini infesetie gwaya mesi omanyete ese ise kogenda isiko eria ngoke kwete nyone yo muamate na bekorenta ngoko ekoreki etoche na ande gia kabero moraria na bona gotebune chichiane nchiri gota chance omaete chita chance na ori na bo burwaire burache ne chicheke Gusii na gotabita chiri wasoka chiane no chire maigo ka compound challenge eronda challenge tinda gotebia ni nchena no konyora mang'ana burwaire na ande tinta getiboche tigaboeterare anda kikwanya gutwara ekerengera ligiogo adira gutuga chingo kechia ochibe chinyingi chikero ne libuno ne chiri bubere lio sobo Kete chingo kechi chikaba 113 katika bono nchiri goika siku hizi nchiri goika yani okonyoro ndago chicha ontebi inyo ondo chicha yene rontagete na andi mustiri abantu ngokani na bange paka bangecha bono abuna ire abantu nko chingo kechi ebakona na andi batuga chebagwa kiresi chingo kanimbwata ntumira abantu bangori nimbwata chinkangaga ntumira abantu bangori bono ninche bweka manyikaine nyamatuta gaiga aiga bogusero bono no genda nyore nabongwa kirwe simi nyore koru sigiri
Lero ntubwate bintu gete tutete koni kubwate customer. Na omuntu gakungakire sini utagete nandi nabo kubakarenta naba. Eba. Ase karondi getibune tu engo ke yubwate nindo chikebwate geruseti amalio nyaga iga. Handa kora tebya ngongiye kogera. Gose obuno boroire gose ere na stage. Yebono murari buno rojero mogongo gwasiga. Netuanie ko egokora ki. Ego chitacha. Bone kare tuanie go chitacha na nere gusinyara Mario. Nere go chitsinyara Mario. Una gwatebire nga kwabire ugo tukachingo kechiga kora tebya ngo ngobu yabugo tukachingo ko ane mono tie kienyeji umata uchitugete kienyeji kora tebya ngo mburubyo. Kienyeji eke ase ngencho umaite kanga ngotara chire isiko chiararia obonyansi kianga bono nakina ikago gotebia chingo kechi tingo soki siko koba chire chindito na ikago gotebia iro chire chindito chisoki chichake gotocha isiko echichinde chie kienyeji chire nse chigo chikora ki igo chigo chita enchirgo nyara gotama yaya obo chiko minyoka ngoro kaga nonsunsuga Igo bono nekie ko rota chigo chitiga. Naki nyono nsunsu gankare maigo muraria inko eto gwancha gokora kituro gwancha gutuga agake nagara kunka igorere omuntu arabasa gokora ando murari ko gakara magena no karocha Akango be gakara magena nyasa nagi engo ko kiewa iyo karito goro kunsunsu onsunsu ga igo ningi akango kari akenye akango ka kenga gasinde kina ko be kamagena akango be gakari ko be gakara magena emietinyire akango kagaba akabwate miyango mwaka ngo be gakara igo teri gukina gwetani amagena arenge gakobeka akana bokara bika magena 16 yange 18 kero ka bigire 18 ka nkorada kali nandi gatura giwe akana kango ka igo mwacho morigere ko igure nga enyo nere ga iga gosengo konere ga yekuru konsunsuga nigere nke konde ko beka magena bono aso murimitu amatuko asa matukaya iga nkiora sabe serikali ya county nyara ko ga konya ane mono abalimi bechingoko Nchigaki sitambwate nyore na kurangire tioche kondora sitambwate ni yendage nainde kerembwate sitayendagira ebintu ebikwara kwaro byansi Lea si ebuni kilo 50 onko gole 3,550 lakini chikolie wiki bone kare chikolie wiki umanyete bono nakyo murari ntugirete bintu binge bono buna ayo isegocha kuiba bonte bino nsunsu gotage bone kare gwajire kwaroriro nsunsu kwanyora chinkanga ekere kwanyorire chinkanga gwate bono Tingo choka ntugete tingo tobo yaya bona kintugete binte binge na bono nkoremia kere na rule koremia chibese nkonyora igonko genda na gureche bino nakuburia lyo muchakano serikali ye county ne bwate sector y'oboremi eri kakeire gocha yasa nya baremi nande yabatebi na bwente gutuka chingoko chiabo gose tuge yabende yonsi nkianda ke mono uranye sabe gwetera se oboterane bwo mugavano itu Simbarati omotebi abakonye buna inu abaremi mogo endata kwegendereria Simbarati warendi yago toyo byogireito arenge gwancha nyore buna nchigaki na ichando serie unity ga yechingoko nyare gotuga chingoko chinyinge manye naki serikali atokonyire abasai mbaroro bari sikogaiga batatagetigo bataite bari ikwe bataite gukora yani umuntu akorite skuru tabwati moyo libwogo bwokora oboremi njora ba advice inche abamuraminto basaibaminto intonda abatebye siku hizi meremoteyo siku hizi bora chingoko nyore ibere ogore netuanie yemo ochake gokora ki ochake obore Chebunando chega besero teri kobora asengenche bese tari koborera nabono iga nabo montarasio kante binga magena 10 abu nanyore singi 200 ekina agorera bane sukari banyerere cha na ndo ndasio kante binga ngake ekena moire ngoko
engoko nkoni elibu iyo improved naro nanyorire bese nandi tari oyo mugucha abantu bagocha mwana iga bosina abantu ange basitari tuko kiro muntu atagete kenga bona igo bono nandi ngana ya uyo mwari guchase umuri wete seni Ndizi TV ane mono ro muri mikiora matebi kutushokora umuri abaremi baminto oyo ro muremi nkenko batebya koraki kongaso oboremi tigagotegemeye gentekemo tigagotuge ngoke chingoko chioka ekero tugete chingoko chioka nchigo okonya kende ase ngencho ekero tugete kirigento okonyora omuntu ochire utagete mbata kwa ekero atagete mbata ogotebia ayo chitiga tige mbata oire mbata musinga nkerenda abaremi baminto nakie kinale ko basorona ki tigatokora oboremi nabwo esiro yobonda omuntu oraga ni okonyora nga yara konyore yo taita konyora na bakonyora yu nimbete WhatsApp nimbege tororo abange buna bono iga WhatsApp no bakonyora bachaka kungakira chisimu nye namba nabo kubatebi ere ase namba yane ere 07 26 8 27 43 07 26 8 27 43 mbuya mono sana umulimito asa waseme watemiri watusemiri tukolia lero nandi tigante benga mbuya mono so gutwanchira guchabaka kwa ugaiga wasemiri abalimi gwetera sore ndogerete oyo mobo bwesemiri gusibabere gusonde gubatatu bane eko kolengana buna kero yo mo angusirwe igo bona so mwanchu murigereria ayina ara kwanya ko goko yukuru senseme ko iguri buno mulimita nyako bagotebya ayo musaye etome oboremi na bwesiro nakyo ko yarabotambe ntu bwita seni Ndizi TV otainya oboremi no bonda nabo igo boremi obu nabo obu kogera bole esiro igo bono ase omwanchu murigereria tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo no tumira SMS gotera sena mbeyo era se screen ya ogabo igo tubasiko tubwati ase website yetu na www.ndizitv.net nabo igo nchira bakumbwati ase mitandao yane kuna Mildred Momanyi endeli twasemia na kwemanya mange tumanyenga oboremi mborobi bano gotete gotonyora nabo gutumira SMS gotera se page tina bateri cha Ndizi TV usina bukumbwati ya se inbox yane ye mitandao yane ontumere ende ngotalire tosemanie buna twasemane kura ase omorime yo wikenga kende litukonechin sabune sha lero bye bye.